eakad ja piimatooted. Üle keskea jõudnud inimeste energiavajadus hakkab vähenema koos vanuse tõusuga, sest organismi ainevahetus muutub aeglasemaks. Peale selle vähendavad vanemad inimesed ka oma füüsilist aktiivsust, kuigi ei peaks seda tegema. Kõike seda silmas pidades peaks eakate põhimõte olema selline. Söö nii palju, kui kulutad. Eesti toitumisuuringud näitavad, et eakate põhine viga on see, et nad saavad toiduga liiga palju küllastunud rasvhappeid ja naatriumi, aga vähe B-rühma vitamiine ning C- ja D-vitamiini, samuti tsinki ja kaltsiumit. Et seda puudujääki korvata, peaksid eakate toidulaual kindlasti olema piimatooted, mis on täisväärtuslike valkude, hästi omastatavate rasvade, samuti kaltsiumi, magneesiumi, kaaliumi ning B-rühma vitamiinide allikas. Ehkki piimatooted ei kujuta mingit ohtu kolesterooli seisukohalt, tasub väga kõrge vere kolesteroolisisalduse korral eelistada vanema seas siiski rasvavaest piima. Mida väiksem on piima rasvasisaldus, seda vähem on selles kolesterooli. Sama soovitus kehtib ülekaalulisuse ja südamehaiguste korral, mil on mõistlik valida piimasaadused, mille rasvasisaldus on kuni 1,5%. Väga paljusid vanemaealisi inimesi kimbutab luude hõrenemine. Seepärast peaks piimatoodetel olema nende toidulaual eriline koht. Kui piimasuhkru talumatuse tõttu ei sobi tavaline joogipiim, tuleks eelistada petti, keefirit või hapupiima, mida tavaliselt talutakse paremini. Kindel koht eaka menüüs võiks olla jogurtil, sest jogurti kaltsiumi ja fosfori vahekord soodustab nende mineraalainete imendumist. Vanema seas võiks tavaliste jogurtite asemel olla toidulaual biojogurtid, mille valmistamisel on kasutatud acidofiil ja bifidobaktereid. Sellised tooted soodustavad seedetrakti mikrofloora kaitsevõime tugevnemist. Kasulik toode vanema seas on kohupiim, mis lisaks väärtuslikele valkudele sisaldab ka rohkesti mineraalaineid. Hea valguallikas on kodujuust, kuid see ei sobi inimestele, keda kimbutab kõhukinnisus. Kuna juust on suhteliselt rasvarikas, ei ole vanema seas ja tüsedusele kaldudes kasulik süüa juustu iga päev ja suurtes kogustes. Need inimesed, kes peavad tervislikel põhjustel piirama keedusoola kasutamist, peaksid kindlasti uurima pakendilt toote soolasisaldust ja eelistama vähem soolaseid juustusorte. Piimatoodete kiituseks võib öelda, et kaltsiumi, magneesiumi, kaaliumi ja fosforiühendite sobiv vahekord soodustab kõikide toitainete imendumist ning aitab hoida vererõhku vajalikes piirides. Regulaarne piimatoodete tarbimine alandab osteoporoosi riski ning vähendab ohtu haigestuda käär- ja jämesoolevähki. Eakate päevase kaltsiumivajaduse katab 3 klaasi vedelaid piimatooteid plus 3 viilu juustu plus 100 grammi kohupiima või 1 jogurt või 1 jäätis.